주는 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주는 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. Kunjamasipktasa. Jichhürunakan wali uka feriadon jumanakax qamart'awapta. Segunda de Reyes, capítulo 1, ukata liyt'apxañäni. Capítulo 1, verso 1 hasta 18. Acab reyen jiwatapatxa, Moab markaru Israel marka contra sayt'asina. Ocosías reyisti, palaciopana alto patana mä ventanatwa jalaqtäna, Samaria markana, ukatsti wali chhuxrinchjatänwa, ukatxa jupaxa Ecronankiri Baal-zebú sata diosaru jiskt'iriwa khitäna. Khitasinxa, waliptxiristi janicha sasa. Ukampisa, Tatitun angelapaxa Tisbe chiqankiri Eliseoru säna, saram Samariankiri reyir jikxatanpan. Ukatsti, jiskt'am, janit Israel markana diosast utjki, Ecronankiri Baal-zebú sata diosar jikxatañatakisti? Ukatsti sapxarakim, naya Tatituwa Ocosíasaruxa akham sista, janiwa ikiñamat sartxätati, jan ukasti jiwätawa. Eliasasti sarasinxa akhamwa luräna. Kunapachatixa khithanakaxa reyin ukaru kutt'xapxäna, ukkhaxa reyix jupanakaruxa jiskt'änwa, kunatsa kutt'anxapta? Jupanakasti sapxänwa, mä chachaw sarkipana jikxatapxitu, ukatsti yatiyapxituwa kutt'xapxam. Khithanapkitu ukaru, rey ukasti sapxarakïtawa. Akham siwa Tatituxa, janit Israel markana diosast utjki, Ecronankiri Baal-zebú diosar jiskt'iri khithañatakisti? Ukhama luratamatsti, janiwa ikiñamat sartkätati, jan ukasti jiwätawa. Reyisti juparuxa jiskt'änwa, kunjamsa uka jikxatirix jutapxtam ukhamaraki, ukham sapxtam uka chachaxa? Jupanakasti ukkharuxa sapxänwa, uka chachaxa t'arwarara isinïnwa, ukhamaraki cinturinapa lip'ichi lurata cinturinanïnwa. Reyirusti ukkharuxa jach'atwa arsüna. Tisbe chiqankiri Eliasarakisä sasa. Ukat ukspachaw juparu irptañataki khitanipxäna. Mä capitanampi 50 soldadompiwa, kunapachatix jupanakaxa puripxän ukhasti, Eliasaxa mä qullu patana qunt'atäskänwa. Ukatwa capitanax säna: Profeta rey saraqanim, sistwa. Ukxarusti Eliasax sänwa: Nayatixa profetasta ukhaxa, alaxpachata nina saraqanpan, ukatsti ukhamapan, sasina. Anchhit ukhakamaw liyt'añäni. Nayaxa, kunapachatixa kawkhanti yuriwayktxa, ukkharuw sarayäta. Ukat janiw qullqinïkayäti. Jumanaka yatiptati? Janiw pago mayipkayäti. Ukatpi kawkhanti yuriwaykt ukkharuw sarawaytxa. Kawkhanti qamkayät nayrax ukhan. Ukat pastoraxa trukakiptänwa. Juk'akïnwa, jisk'akirakïnwa uka iglesianxa. Ukat pastorampi jikthaptañ munayäta. Ukat jilanakampi, ukat jupanakamp parlakipt'aña. Ukatxa arumthapxänwa. Nan phuchhaxasti jilïrixiwa. Nayaw apnaqayäta, phuchhaxasitanwa naya apnaqañ munta sasina. Ukatxa wali sumarakïnwa, ukatxa amuytat janjamakiw wali askjamäkiti, pero janiw ukhamäkiti. Ukatxa phuchhaxarux nayaw irptañatak yatichayätxa. Ukatxa sitanwa awkixa nayaw munta apnaqaña sasina. Ukatxa kunapachati sarapta uka janiw auto utjkänti. Ukat autopistanjam sarasaxa, ukat nanakax wal Dios pagarapxayät Tatituru. Dios chuymanakaxa, kunas jichhax jan walïki, amuyatat janixay wali istjama, ch'amjamäkitixa. Diosan wawanakapaxa, Ocosíasaxa, Ocosías jiwataynawa, uka rey Acab esposapasti Jezabel. Uka reyisti walpin jisk'achiritän Israel markaru. Ukatxa jalaqtatanaw mä ventanata, ukat usuchkasirakitaynawa. Kunats ukhama. Ventanan anatpachanti, kunjamatrak jalaqpacha sapxänwa. Ukatxa amuyapxänwa jiwaspati sasa jupax säna. Ukat chuymapanxa jiwiristi mä Diosat jiskt'asïsaw säna. Ukatxa Jehová Diosaxa jakaskiwa, pero Acab awkixasti janiw ukar sirvkänti. Ukat kawkhar jiskt'irista sänwa. Ukatwa jupan sirvirinakaparu khithäna. Ukatawa jupax khithäna. Ukataw jiskt'ani waliptirist janichasa. Ukatawa Elías jupaxa sarän, janti utjki Diosaxa, ukat yaqha diosanakar jiskir sarapta sasaw säna. Mä jaqixa, mä jaqiw sapxitu sasaw khitanakax säna. Ukat janit Israel markan Diosax utjki yaqha diosanakar jiskir sarañataki sänwa. Ukat jupanakax akham kasta jaqin sasaw säna. Ay, ukasta Elías sarakisa sasaw uka usuta reyix säna. Ukataw jupanakaxa kuntiskatayna Eliasaxa uk awisapxäna. Ocosíasti usuntatänwa, ukat usutaskänwa, ukatsti usuchjatänwa, jiwirjamänwa. Kuna kawkhitxay usuchjaschin jan yatktant, ¿no? Ukatpï Diosar jiskt'añ munänxa. Janipï awkipaxa Diosarux sirvkataynatixa. Amuyatax janiw Diosax narux bendiskitaspati sänwa. Ukat jiskt'anim Beelzebú, ukar jiskt'anim sapï khithänxa. Akanxa mä Diosa, wali celoso Diosänwa. Ukatxa, juchanakaxat nayax akham q'al usuntxtxa sasa amuyänxa. Jupati Diosar mayispänxa. Wali sumapunispanwa. Ukaxa. Amuyatat mä jisk'itakjamakiwa. Kunaymaninakax pasixa. Jiwasax kunapachatixa, jan walt'äwinak utjki ukkhaxa. Sapa kutiwa. Jichhasti Tatitus kunjams yanapt'itaspa saraktanpi. Ukat nayaxa waynakat usutayätwa. Chuymaxax wal usutan janiki walt'kayäti. Kunjamsa akham jakäxa sayätwa. Ukatxa, 10 maram jakiristi, sayätwa. Ukham lup'iskayäta. Mä 50 marampich jakpachaya, sasaw sayäta. Ukatxa walja maranakanït jichhaxa. A veces jichha, nayax ukanak amthapista ukhaxa. Kunayman jan walt'añanak utjkän ukhanakaxa. Mä campamento utjän aka utan iglesiana. Ukat nayax ikiskayätwa, jichhasti. Kunapachatixa pino siski uka utanxa, uka jak'anxa, jichhaxa ch'alla patxankapxtwa. Kunats ukarux pus kutix sarpachätxa, sistwa. Ukat lup'iyätwa. Janiw amuyt'añ puedkayäti. Ukataqa lupinxa. Ukat lup'iskasaxa kunjamats pusi kuti purpachäta, sas janiw iyawskayäti ukaruxa. Ukat mä ust'atayät ukatsti. Ukatxa Diosat lup'ta. Tatitu nayarux qullt'asitu. Qhipürusti. Ukatxa jalañaru qallta. Iglesianxa. Ukatxa mä escuela utjäna. Alwanakaxa. Uka cancha utjkänxa, wali sumänwa. Uka canchana nax jalnaqañ qalltayäta. Mayampi muytayäta, mayampiraki muytayäta. Ñat jan walt'xaxsayät, pero muytaskakiyätwa. Ukatxa mä tenis jalañatak alasta. Ukatxa wali alwat sartarakta. Ukat uka palacionkapxayätwa, ukatxa muyta sarnaqaskakiyätwa. Ukatxa qhana amuypachänwa, kunjamasa nayaxa wali suma jikxatasxayäta. Ukatxa jiwas nanakax lurapxayätwa, mä kimsaqallqu pisun uta. Ukatxa albañilanakaxa trabajiskänwa, irnaqasipkän uka alayana. Ukat chuymaxaxa mayjt'asiyätwa uka patanxa. Ukat wal lup'ikapinxa, Diosaxa jiwas taypinkaskiwa. Jichhasti, jichha jiwasati ukham jakañänixa. Inas patak markam jakchiñäni. Ukat akham jakkasax nayaxa. Chuymaxanxa sistwa, wali sumraks Tatitusaxa yanapt'ituxa sistwa. Uka rey Ocoziasaxa, awkixa, ukatxa mä reyinwa Diosaruxa wali jisk'achäna. Ukatxa ventanat jalaqtatayna, ukatxa jupax mä Dios thaqhäna yanapt'ayasiñataki. Ukat Jehovax utjänwa. Jiwasan Diosasaxa, janiwa maynix wali sumäki ukkhax jawskiti, kunapachatix jan walinak utjki, yant'anak utjki, ukkhakirakipï jawsaptanxa. Acab awkipaxa, Diosaruxa arknaqataynawa, jisk'achataynawa. Jupasti Diosarux iyawsaskarakïnwa. Jupax janiw sañ puedkänti, qullatayäwa sasina. Jupax sarakïnwa, Beelzebú ukar jiskt'anim sasa. Kunjamscha qullasirista sasa. Ukataw mä jaqix uñstatayna. Janit Israel markan Diosax utji uka Beelzebú ist'ir sarañataki? Jichhasti jiwxatawa. Janiw akax mä kuna jan yäqañäkisa. Jichhax lup'iñäni. Ukat, a ver, walpin lup'irt'añäni. Ukatxa, perdón, jiwasaxa juch p'amp'achayasiñatakixa, wali sumawa. A vecesaxa, aka cuerpoxanxa, jichhaxa aka mara, aka jilïr jaqitaxatxa, amigonakxa q'ala aynacht'atäxapxiwa. Nayaxa wali sumakïsktwa. Janiraki wal manq'antkti, janiraki wali vitaminanaks umkarakti. Nayaxa Tatitun obraparukiwa sarnaqtxa. Diosax nampiskiwa. Kunaxa jan walt'añanak utji ukasti, Diosarukiw nayaxa alkatta. Jichhax Diosaxa, kunapachatix Diosax uñstixa, Ocoseasaxa, ukatxa, Ocoseasaxa, ukat jupax Baal-zebub sara sasaw säna, ukat jupax jiwirpachänwa. Jumaxa, ukat jumaxa parlt'anima, Israelan Diosaparu sasawa säna. Uka Diosasti wali khuyapt'asir Diosawa sarakïnwa. Ankuachi Diosarusa jisk'achkchïna, arknaqchïna, ukaxa, uka chuymapanxa, uksarupi alkatarakïnxa. Yaqhipanakax sapxipi, kunapachatix nax Diosaw ukar sarkä ukaxa, ofrendañaxawa, orañaxawa, lurañaxa, ak uk sapxarakiwa. Janisa Diosax amuyanïkaspa jall ukhama. Ukat a vecesaxa jucha taypinakan sarnaqtana, uka chuymasanxa jucha lurañakiw utjäna. Pero Tatitun arunakapanx Biblian siwa, yaticharakistuwa, Israel markanxa, janit Israel markan Diosax utji yaqha diosanakar jiskiñataki, sasaw säna. Ukatxa, janiwa Israelan Diosapxa amtasipkänti. Ukatxa, awkixaxa, Israelankirinakaruxa, jisk'achinxa, kunjamarak saririst, jall ukhamän chuymapanxa. Ukaxa jiwasaru saskistu, uka amuyt'äwimpi. Diosaxa evangelio taypinxa, janiw a veces kuns yatirjamät nayaxa. Familiaxaxa. Janiw piensapkänti nayax pastoreristwa sasa. Pastoraspatist sapxänwa. Nayas pastorayawiskarakiyäti. Ukatxa, mä uruxa. Nayaxa Biblia wal qillqatanak liyiskayäta. Ukatxa, muspkañänwa, amuyataxatxa, Biblia wal amuyt'aytäna. Levítico 4, ukawjanxa, narux uñst'aytäna, ofrendaxa, kunjamsa nayraxa, luqtapxiritäna, uywanaka, p'iqir luqxatasina, ukatxa, jupanakaxa, luqtapxiritänwa juchalanti. Ukatxa mä machu cabrío, jall ukarupi, jupanakaxa, urqu ovejarux, cabrituruxa, luqxatapxiritaynaxa. Ukatawa wasararu ukxa apapxarakiritayna. Ukatxa cabriturupi uka juchanakax pasawayxiritaynaxa. Tatit Jesusaxa, kunapachatix Juan Bautistaxa, luqxatäna Tatit Jesusar amparapampixa. Ukatxa pasxisa, sasänwa. Ukacha Bibliampi ukham yatichistux. Ukatxa, Kunapachatixa qhipüruxa Tatit Jesús jutänxa, ukat uñtänwa Juan Bautistaxa, Cordero de Dios ukawa, ukaw juchanakax q'al apaqistani sasaw säna. Ukat yaqhipax sapxiwa, hasta juchararätwa, kunayman walurti, Diosax janiw uñkatañs munkitaniti sapxarakipï. Janiw ukhamäkiti, Biblian qillqatanxa. Juan Bautistaxa, kunapachatixa ampar luqxatänxa, Levítico tuqinxa, 6:21nxa, ukapachaxa luqxatatänawa, uywanakaruwa amparanakapxa. Ukatxa, uka luqxatasaxa, uka juchanakaxa, uka animalanakaruw pasawayxatänaxa. Ukatxa cabritonakar jiwayasa, ukatxa na juchax lanti sasinawa, uka p'iqi pataru, cabran p'iqi pataru luqxatapxäna. Ukhamawa Antiguo Testamentonxa ch'iwipawa ukaxa. Juan Bautistasti, kunjamatix bautizäna, Jordán jawirana, Tatit Jesusaru. Ukat Juanax sänwa, janiw nax bautiskirismat, juman nax bautizitasma sasina. Jichhasti, kunjamatixa jiskixa, ukhamar lurañasawa sänwa. Ukatxa wali muspkañawa pasarakïna. Ukatxa Juan Bautistaruxa Jesusa jak'achasïna, ukat sarakïna: Khayaxaya, Tatitun Corderopaxa, juchanak apaqkistan ukaxa, sasakiw säna. Ukatxa taqi juchanakasxa, ukatxa juchanakasaxa, Tatit tuqipï p'amp'achat uñjastanxa. Aun cuando jan wali sumsa kunanak luräxsa, sasa inas jumax qhispiyasiñ thaqhaskta. Janiw ukhamäkiti. Nayax jachäxa, wal hasta jakhusïxa, juchanakaxat, janiw ukhamäkiti. Tatitu, kunapachatixa ampa, ukat, kunapachatix Tatituxa ampar luqxatistuxa, ukaruw juchanakasaxa, jupa kipstawayxixa. Ukatxa Tatituruw uñtañasa. Khayaxaya, Tatitun Corderopax jutaski sänwa. Jilatanak jiwasanakaxa. Kunapachatixa jiwasax juch'at p'amp'achayastan ukaxa, jumanakaxa amtasipxarakpachätawa. Nayrapachaxa, nayraxa amigonakxampix wal lunthatasiriyäta. Ukat jaqin yänakapa, uka, kunas manq'añanak lunthataniriyäta. Kunapachatix parlapxayät ukax. Ukatxa parlt'apxiriyät, lup'iskayät ukaxa. Ukatxa, nayaxa. Ukatxa k'arisiriyätxa, juk'itat, juk'itat, jisk'itat, jisk'itatwa, k'arisiñx yapt'ayät sapürunjama. Ukat lakaxat ukanaka mistäna. Ay, ukatxa k'ariskakiraktsa uksu saw sapxitänax amigonakaxa. Uka 62 maranxa. Juchaxaxa. Janq'u khunjamaw tukt'awayxän juchanakaxaxa, ukaruw iyawsayätxa. Nayaxa ch'amaxa, yatiñaxa, janiw ukäkänti. Tatitu Jesucristo tuqiwa, nayaxa juchanakata p'amp'achatayätxa. Qhanpachanxa, nayaxa chiqpachans juchararätwa. Pero Tatit Jesucristo narsituwa, jumax justütawa sasina. Utjituwa mä testimonio, nayaxa saririyätwa, jaqin yäna, manq'añanakaptiri. Ukatxa saririyät nayaxa, juchanakat hasta perdón mayiri iglesia taypinxa. Tatit Jesusaxa, Jupaxa juchanakas laykupi, jupax jiwataynaxa. Jumanakaxa, nayaxa juchanakat p'apachatañaxawa, ukhamat justicia jikxataxa sasina. Taqi jaqinakawa, jupanakaxa askir tukt'ata, justukamakïxapxiwa. Ukat nayaxa amuyayätwa, kunanak lurañaxas wakispacha sasina. Ocosías chachaxa, kunapachatix Dios nayraqatankänxa, ukatxa khuyapayasiñaparuw saräna. Jupasti, kunati qhuru jaqïki, juchararäki. Tatitu, ukat nayaxa q'añütwa sänwa. Kunapachatik Tatit Jesusaxa, ukatxa janitix jan juchanïxayäta. Pero Tatit Jesusaxa, kunapachatixa lurataxiw sixa. A veces jumanaka kunjamxay lup'ipxaraksta. Tatitu Jesucriston wilap tuqiwa jiwasaxa chiqa jaqïxtan, aski ukhamarakiw justo. Ocosíasaxa, kunapachatix jiwxänxa, ventanat jalaqtasaxa, jupaxa khuyapt'ayasitaya sasa, jupax achikt'arakïnwa. Ukatxa awkixax wali qhuru jaqïnwa sasa. Tatitu, yanapt'itaya, khuyapt'ayasitaya. Janiwa Diosax jiwasaruxa mä waxt'äwi churañ munkstuti ukha suma luratamatxa. Jan ukasti, jupaxa wali Tatitut kathapt'asi sarnaqt uk muni. Jani ukaxa waranqa, 10000 jall ukanakatäkisa. Jani jan ukasti mä manq'ata utjataru churta ukäkisa. Janiw akxa jiwasaxa, Tatitun jiwäwipampix kunampis chiqas igualkiti. Ñaxay jiwchix jiwasan juchanakasatxa, ukat juparakipi cruzan jiwasaxa, jiwasar qhispiyistuxa. Ukatxa kunapachatix Jesusat parlapta ukhaxa, janiw jumanakax sapxätati nax juchararät sasa. Arunakaxa sapxiwa. Janiwa Tatitu Jesusaw jiwasar juchanakas jariqawayxist q'ala. Waranqa waranqanakawa kunayman jan wali luräwinaka jaqinakan utji. Pero Tatitumpiti p'amp'achayastanxa, janiw kunas jan utjxiti. Jiwasaxa, ukatxa vigilianak lurañäni, orañäni, kunayman wali ch'amanak tukt'añäni, ukampicha Tatituru luqtasiñäni, janiw ukhamäkiti. Jiwasaxa iyawsañäni, kuntix Tatituxa lurki ukaru. Ukatxa aka chacharu wali q'añünu ukaru qhispiyañatakixa, Tatituxa cruzan jiwawayi. Ukatxa juchanakap q'al p'amp'achawayi. Jichhakamaxa, ukat yaqhipanaka sapxi wali sumanak lurta. Kun walt'at say luraskañän kunaymaninaksaya. Tatituxa jiwasax sistanwa, nayaxa juchanak lurawayt sasin. Pero Jesusasti uka juchanakas layku jiwawayi. Nayaxa yattwa que Tatitu Jesucristona wilapampiw q'umachatätan sasina. Ukatxa mä ancianonakampi parlapta. Akax evangeliona irnaqäwipawa sasa. Ukatxa jupanakax wal Dios pagarapxän, nayas ukhamaraki. Janiw jiwasaxa jiwas luratasäki ukäkiti. Jichhürunxa Diosar jut, iglesiar jut ukaxa, jan jaqinaka jutkixa, nayaxa ukanxa urta, ukatxa ukaru ikiriw qhiparta, oficina ladonxa mä ikiña utji, ukatxa ukaru facilakiwa mant nayaxa. Ukat mä anciano utji, jach'a tansawa, janiw ukar mantañ puedkit, pero nayaxa mantwa. Ukatxa nayaxa liytwa Biblia, ukatxa oraraktwa, ukat baños uka jak'ankakirakiwa, janiw jaya sarañäkiti Diosaxa. Ukhamaw tiemponakax pasktaski. Kunati Diosax naya layk lurawayki ukxa. Nayax kun lurañaxas utji Diosataka, janiw ukhamäkiti. Diosakiw naya layku. Tatitu Jesucristoxa lurawayxiwa cruzana. Uka wilasti, uka wartawayki ukasti, nayaruxa uka wilaw q'al q'umacht'awayitu. Janiwa kunanak irnaqak lura, ukanakampixa pakiristi. Janiw Tatitun wilapampixa taqi kunasa chiqäkaspati. Nayaxa Dios nayraqataru alt'añakiwa. Kunsa nayax yatkayätxa, khititix aynacht'atäki, ukaruw Diosax muni. Kawkiritixa t'ukha sarnaqkixa ukaru. Janiw Diosax utjki, janit utji Diosan Israelax, uka Baal-zebú ukar jisksiñataki, sasaw sän reyeruxa. Ukat janiw jupax sartañ puedkänti ikiñata. Jiwasaxa janiw Diosäktanti. Jiwasaxa jilanakakïtanwa. Kunsay yaqha jaqi luraskpana, janiw kunasa wali askixa utjkiti jiwasan luratasax Dios nayraqatanxa. Ukat jiwasax Tatitur katt'ayasiñän ukakiwa. Kunapachatixa Jesusaxa ukataw jiskt'änxa, Israelan janit utji mä Diosaxa, saw jiskt'äna khitinakaruxa. Jehová Diosa utji, ukatti uka Beelzebú tuq sarta, sasaw säna. Ukat awisaxa jall ukhamaw t'ukha uñjasisaxa, yaqha chiqanakar jisksiñ muntanxa. Jichhasti, ukatxa, Tatituxa taqi kasta bendición jiwasarux churistaspaxa. Ukatsti, Dios de Ecrón ukasti, janiw walïkänti ukatawa, ukatpï Dios awkisa ukaruxa, ukatxa aun cuando wali juchanaks luraskamxa, jichhaxa, ukat jumasaskasma Diosax janiw munkpachitut sasina. Ukaxa mä Tatitur sisk'achknan ukhamawa. Ukat Diosaxa kuns luränxa, mä sapa munat yuqapa jiwas layku churawayäna aka pacharuxa. Jupaxa, uka khuyapayasiñapa, jumaru nayaru churistuxa. Ukatpï, jiwasaxa, janiw ukhamañasäkiti, ni Beelzebús ukarus uñtañasäkiti, kunjämati uka reyex uñtkän ukhama. Utjipi jan walt'añanaka, yant'anaka, t'aqhisiñanaka. Ukat jani wali, kuna qullqi wal ganaña ukanakas utjkiti ukham. Walja maranaka ukax pasxaraki. Ukatxa may wawaw usunti. Ukatxa mä taykaxa wawapar wal munix. Ukatxa wawax wali suma ch'iki ukhamäkit, jan ukasti, ukatxa Diosa tuqiwa uka wawaxa jiltayataxa. Ukatxa 20 maranix ukaxa igual amuythapisxixa. Kunsay kawksay luraskañänixa. Diosaxa. Diosax kunjam wali sumanak jiwastaki lurawayixa. Janiw ukham kipkaw utjkiti. Kunapachatix cultura sartan ukaxa, jaqinakaxa. Ukat jupanakax mä deposit lurañän sapxänwa. Janiw mä dits luqxatapkayati. Ukatxa jilanaka ukanakx luräna. Ukatxa wali sumanaka. Ukata uka aka uraqx alawaytanxa. Jupanakaw q'al tukt'ayänxa. Ukapachawa. Ukapachaw wali sumanak utanak lurañatak wakt'ayata. Veranonxa, wali caloraw ukat, pero janiw uka utanxa caloräkiti. Inviernos thayäkarakiti. Wali sumaw uka utan qamarañaxa. Ukat mask'akiw sapxiw yaqhipax. Ukat, chasta aka ladoxanaw yaqha uraqut uks alsna satarakiwa. Ukatxa jan kunan amparan katt'atawa utxa qalltayaptan lurañxa. Kunapachatixa construisipkayät ukaxa, mä jilanakawa jutäna. Ukatsti wal iglesiar jupanakax munapxäna, ukat trabajiñ qalltapxäna. Ukatxa juicioru mantawapta, ayuntamiento uksanxa, ukatxa construipkayät ukxa sayt'ayxapxänwa. Cha kamachañänisa sapxayät autoridadnaka uk luräna. Ukat mä wayna utjän iglesiana. Montes satän uka abogadoxa. Ukat nayaxa juparuki ukhampa Montes, ukaruki iyawsayäta. Janiw amuyt'ay puydipkayäti abogadonakan irnaqäwinakapxa. Kunjams uk abogado lurpacha ukxa amuyt'añ puydkayäti. Pero jupaxa iglesianxa mä hermanokïnwa. Ukatxa, utjiwa mä hermanowa, arunakam ist'añ muni sasaw ukat. Biblia jist'artwa, sarasaxa. Ukatxa wali suma manq'añatak uskupxatayna. Wali sumapunïnwa. Akasti wali cuestpacha sayät nayaxa. Nayaxa. Janiw manq'at narux awtkitanti, mä cucharak manq'ant'ayäta. Ukata, jupax sitänwa, a ver, akanakat palt'añän, chaka kasunakat palt'añän sitänwa. Kunapachatix siskänxa ukax pastor. Ukat iglesiaxa jan wali luraspati. Nayax mä chuymaxan sayätwa, Khitis luran, ukat chay coleraschini sarakiyätwa. Ukat uka hermano Pablo Montesqui ukaxa. Ukat jupaxa, uka nayaw lurax sänwa, uka hermanoxa. Ukatxa, jupax liyt'änwa. Ukat uka leyixa sänwa. Kunapachatix jumanakaxa suyt'apxätawa, phaxsinakawa. Janiw kun trabajapxätati, irnaqapkätati sänwa. Ukatxa, jupanakax uka leyinak tuqixa, cancelañän sapxänwa. Ukatxa arxatasipxitän uka abogadonakaxa, ayuntamixa siwa. Ukat jupanakaxa, nanakax pagapxäwa, pero ukatxa, ukaxa chiqañapawa sasina. Ukat walja jaqinakaw utjänxa, abogadonak tuqixa sapxänwa, jupanakar katt'ayañän, jupanakaw ukanak askicht'askani sasa. Ukatxa, uka abogadoxa, ukham wali tramitenak lurasixa atipt'xänwa. Diosaxa, ukatxa, nanak chikt'atänwa. Aka chachaxa churañapänwa, kimsa phaxsiw pasakiptañapänwa, ukatawa, ukatxa, wali jan walt'äwinaka nanakatak sartäna. Ukat ayuntamiento tuqixa, ukatxa Japón sarawayta. Ukat Japonanxa kimsüru amigopan utapankatayna. Ukatxa amigopaxa ay aka p'iqi ususti sarakitaynawa. Aka nananxa p'iqi usu uka construccionanx sänwa. Ukat pastor uksupar kawkhankisa. Uka pastor uksupar jupaxa, aka uraqpachana pastorawa, wali uñt'atawa sasawa sapxayätxa. Ukatxa director, ayuntamienton directorapax sänwa. Ukatxa nayax jawstwa Japón markaru. Ukatxa mä chachaxa 60 maraniwa, sas. Janiw khitis utjkitixay sapxä. Ukat amuyt'apxayät mä kullakax iglesianxa. Ukat irnaqaskänwa. Ukat amigon utapanxa, ukat pastor uksuparat parlatayna, uka amigo satanawa. Uka pastor Parcopax mä suma jaqiwa. Jani ukaruxa yanqhachkasmati. Jani jumaxa bendición katuqkasmati sasina. Wali sumakham iglesian sarnaqki ukxa. Ukati, uka amigo y director del ayuntamiento, ukax sataynawa. Nayax kunjamatsa yanapt'iristxa sasa jupax lup'ikipäna, y Diosasti taqi kun wakt'ayaskäna. Janiw jisk'itakïkänti uka jan walt'äwixa. Jan wali jach'apini amuyayäta. Chuymaxanxa, ukat ch'allxtituwa, chuymaxaxa. Jan sirvir jaqïtwa sayätwa. Kunats nayjam jaqixa, iglesian ukanak luraspax sasa. Wali muspkañawa kunjamsa Diosax nar yanapt'itu uka. Janiw ukat ukax q'al tukt'añjamäkani paqar arumasa. Ukatxa jach'a iglesian sacerdote quórum chikt'ataxa. Ukat coro jutpana, ukatxa 30 minutonak jutpana, pastor Suparax jutarakpana, ukatxa 20 minutonak jupaxa parlpan Tatitun arunakapa. Ukat jupax 20 minut sitänwa, ukatxa amukt'xataw sitänt. Nayaxa parlkasa, parlkasaxa 2 hora parlxatäta. Ukatxa jupaxa qhispiyasiñ katuqäna. Nayaxa jichhakiw mä video tuqixa parlaptxa. Ukatxa mä kart qillqanitayna, ukatxa mä título uskt'atayna, mä ichhamar jutkan ukhawa, ukatxa walja pastoranakampiw jikthaptañäni, ukatxa 2 ururaki parlañän sasa. Ukatxa, ukat jutamay arunak qhanañchir akawjaru sasaw säna. Ukatxa juch'a pampachayasiña nanakax katuqañ munapta. Ukat chiqna Brasil markaruw sarañ munta. Diosaxa, nayaxa, nayrax jan walik lurayäta, ukat Tatitumkixt ukhatxa, Tatituxa, nayatakix wali sumanak lurawayxi Tatituxa. Naniw nax kuns lurkti, Tatitukiw, Jesusakiw natak luri. Ukatpi Acab chachan yuqapapi ukham israelanakaruxa wal arknaqirïtaynaxa, ukatapi ventanat jalaqtataynaxa. Ukat, ukusi reynakamp sikthaptañasa, walispaw sas sapxänxa. Ukat jiwasan awkisasa Diosa tuqi sayt'arakïnwa. Ukatxa awkixas ukhamarakïn ñapiniw jiwarakta jall ukhamanakaw parlakipasiñaw utjäna. Ukatxa Tatitun khuyapayasiñapa thaqtaraktanxa. Ukatxa, ukat jiskt'iwa, ukatxa, uka usuxa jiskt'irinak khitäna, aka usuxa qullitaspa uka yatiñataki. Ukat jani qullqix utjkiti sasina. Ukat jiwasaruxa khuyapayasiñ churañatakixa, mä malet apt'atänwa. Uka maletankan khuyapayasiñanakaxa. Ukhamata usuxa qullt'atäñapataki. Janit utjki Israel markan Diosaxa, ukati, ukat jumat sarta, ukaru yaqha diosanakar jiskt'iri. Diosaxa juparu waxt'äw churataynawa. Ukat jupaxa ventanat jalaqtatan, en vez de que jupax sispachasa, nayax sarawa Diosaru sirviñ qallta, sasaxa. Ukat lakapa tuqixa. Ukat lakap tuqiwa, jupax apanukuna Tatitun bendicionapxa. Ukatawa uka siervonakapasa jiwarakïnxa. Ukatxa arunak parlañatakiwa, maynixa six. Janis Tatitur uñt'irjamaya yaqhipax saraktanxa. Jan walinaka, juchanaka lurapkäna ukanakaxa, ukatxa khuyapayasiñatxa apaqatäpxiwa. Ukat khuyapt'ayasiña, waxt'äwinak apaqatäxipï. Tatituxa, Israel markan Diosapaxa, utjas jiwasatakiskiwa. Ukat ukaxa, Jupanakaxa jisk'achxapxänwa, ukataw jan walïkänti jupanakatakixa. Kunapachatï jiwasax jan walt'añanak utjkixa, jichhaxa punksk'atasaxa, ukat killt'asisaxa, Tatitumpi parlañ qalltanxa. Ukatxa jan walinak lurta, akhamanak jan walinakaw sistan. Janiw nax lurañ munkayäti sistanwa. Ukatxa aka jaqi, aka cuerpon jakkasaxa. Ukatxa jan amuyt'asakiw ventant jalaqta. Kunatsan wayjart'ista sasawsa. Ukatxa jani wayjarista ukat liwiqta. Cuando jani sumaq katthapkistaxa, ukatxa khuyapt'ayasiñama jichha qullt'itay saspänxa. Ukatxa Diosatakiw jakax saspänxa. Aka alwatan jiwasanakaxa. Ukat jiwasaxa aka uñtasiwituqa, aka Ocosías, ukata yatiqt'asi, amuyt'asipxañäni. Tatitun jak'añankasawa, Biblianak liyiñasawa, kunapachatix jan walt'äwinak utjkixa. Ukatwa. Ukatpï jiwasax Tatitun arunakapampi ch'amanchasiñasaxa. Janipï Tatit kipkäktantixa. Tatitux juchanakat qhispiyanistu, ukat ch'iya ch'amakanakat waysunistu. Ukatxa Diosapï jiwastuqa, jiwasaruxa trabajiski jiwas taypinxa. Ankuan usuñasa, jan walt'añasa, t'aqhisiñasa, utjchi jan wali luräwinakasa, Diosaxa khuyapayasistupï. Tatitun waxt'äwipaxa, khuyapayasiñapaxa, jaqixa. Janiw ukanaks yaqhipax yatipkiti. Jichhax Diosax mä chachäkaspas, amigokaspas, ukham amuyapxixa. Janiw Diosax nar munkitaspat jall ukhamanaka. Kunan uka Diosar sara, sasaw piensapxi. Ukat juk'amp juchanixa, juk'amp uka tuqinak sarapxi yaqha diosanakarux. Pero Tatituxa wali khuyapt'ayasir munasiriwa. Aka alwatanxa, taqin akankaptaxa, uka kunasay utjaspan juchamas jan wali luräwimasa, Diosaxa, chuymampax Diosanx wali jach'a umar katuqt'añataki. Uka Tatitun chuymapaxa umar katuqañatakixa, wali jach'awa. Ukat jumanakax yatipxañamawa, Tatitun khuyapayasiñap katuqañatakixa. Ukatxa sum sarnaqasista, ukat jan walinakakiw sarnaq, ukatxa walipuniw p'inqasxtxa. Ukatxa Tatitunar khuyapt'ayasitay sasina. Ukaw Tatitux muni, arsusiñama, y khuyapayasiñama mayñama. Ukat yaqhipanakaxa, janis way lurkpanxa, t'ukasiña utji, ukat jan walinaka utji, awisat t'ukaw ikxatastana, ukat jan walinaksa, aka chuymasan lurtana. Munaptati jiwasjama jaqit katuqayañxa. Tatitux taqi mayniwa, Tatituxa jiwasaxa muntanxa. Tatitun yanapapxa, jiwastakix askiwa. Ukat yaqhipanakax llakt'atapï sarnaqarakixa. Ukat Diosax yatiwa, jucha luratamsa, jan wali sarnaqatamsa, q'al yati. Ukat jupax taqikuna, jumatakis wakicht'arakixa. Ukat jumanakaxa, Ukat Satanasax jumanakar saptamwa, wali suma jaqiñamawa, wali sum lurañamawa, ukataw Diosarux jumax purt'aspax Diosax jumaruxa, jall ukhama. Janiw ukhamäkiti. Kunakastaskams Tatitux wakicht'askiwa, wali suma waxt'äwinaki jumanakatakixa. Jan jumanakax ch'amamamp taqi kuns lurä ukhamat qhispiyasin jikxatäxa, sapxamti. Ukusïjamaxa. Ukatxa, awkipax ukusiyanxa, Diosaruxa arknaqatayna, jisk'achatayna. Ukat uk lurän awkipaxa, ukat Acabski ukaxa, jupaxa ukusiyasax piensänwa, awkixaxa jan wal lurkchïntixa, jichhax janiw nar ist'kitaspat, jupax ukham amuyäna. Ukat jupax ukham satapatxa, juparux sänwa, jumax jiwätawa, janiw ikiñat sartkät sani, ukhampunïna ukatxa. Ukat kunsay luraskpana jan walinaksa, pero Diosax akham ampar ayatat'ataw jumarux suyt'asktamxa, suyaskistuwa. Mä, ukatxa, juma yaqhipax sapxiwa, naxa aka qullqi churäxa, ukat chiq narux katuqitan, ukat nayax katuqaraki, janiw ukhamäkiti. Tatitun khuyapayasiñapax, bendicionat Tatitun waxt'äwipaxa, wali, jupaxa katuqt'atam wali suma waxt'äwinaka. Tatitux juma churañatakixa suyt'aski. Taqi kunsa juparakiwa askicht'an jan walt'añanaksa, jachañanaksa, kunaymaninaka. Jumanakaruxa Tatituxa bendecipxätamwa. Taqi mayniruw waxt'äwinak churañ muni Diosaxa. Chiqpachansa. Ukat jumanakatx llakt'ataw jikxatasi Tatituxa. Waxt'äwi churañatakixa. Ukat Tatituxa kusisitawa jumanakan suyt'asipktamxa. Kunapachatixa uka herencia tukuntir waynaxa juti awki tuqxa, ukatxa, nayax q'al yänak tukjänta sasaw jutixa, ukatxa wali jisk'ar tukt'asaw awkir makhatixa, y awkisti wali munasiñap uñst'ayix yuqaparuxa. Ukatxa taqi maynisa mä hijo pródigor uñtatätanwa. Janiwa maynix sañapäkiti, wali sumanak lurä, ukat Diosarux nayax makhatä, ukat jupaxa nat khuyapt'ayasitaniw sañapäkiti. Ukat chiqpachansa munasiñapa uñist'ayañ muni. Chiqasa inas mä jan wal jaqjam jutchi, janiwa jiwasax wali suma lurktan ukäkiti. Jumanakaxa katuqt'apxam Tatituna waxt'äwipa. Tatituxa mä khuyapt'ayasiñapa, mä jach'a bendicionapa churapxätam. Dios pagara.